Salom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pi hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu kantate 7 Mei 2020 imana tersurat di buku Sada Kronika bidu saplonom ayat 20 rodi ayat 20 dohot topik minggu marede mahamu di Jahoba alai sadok tanoon. Bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. Ujaha madihita kadamang dohot dainang songonoma didok hatani Tuhata. Edehom majahuba ali sadok tanoon barita ho kamuma hatuauna ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamulionai di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akan abinahenai. Ai natibul do jahoba jalatama situtu pujion. Nasok kaldo ibana mengatasi sudi akka debata. Ai aji-aji do sudi debata ni akka bangso parbigu. Ala yang go Jahoba naung majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliao di jolona. Haguguon dohot hinauli masa di bagasan habadiao nai. Hamu ali akka marga ni akka bangso. Sai leho kamu matu Jahoba. Leho kamu matutu tu Jahoba hamuliaon dohot hagukoon. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka amanami dohot inanami. Macai dumudo turpuk jamitaon tuguarni mingguta sadarion. Ima minggu kantate. Kantate namar lapata doi edeho kamu ma di Jahoba edenai baru. Na dienek do padohani sian pesalmen siap lalu ayat sadeh. Laos di pasiko mamuse turpukon marhite taput ni minggui nama dok marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon. Baik turpuk jamitai guar ni minggu suak songoni nang topik ni minggui rak mangodolhon asa marede hita tu Jahoba. Supaya kita bernyanyi bagi Tuhan. Jadi dijodoh hita kamang dohot tamuinang saluhut na hita asa marede tu Jahoba. Dada holat jolma alai sudi pangisi ni tano odidok segenap bumi bernyanyi bagi Tuhan. Hamu kadongan ahado edde jala buasa hita marede. Edde secara etimologi buima tajahai di kamus na adong. Di kamus elektronik manangna kamus na manual na adong di tangat tabi. Manang dijebut tabi. Alai na pasti akamang dohot tamuinang, edde bukan hanya menyangkut solmisasi, do re mi fa sol la si do. Dadaholan menyangkut lirik doho syair na macai uli begion. Bukan pula hanya soal nada-nada. Edde ima ventilasi emosi. Emosi molo didok emosi ima pakilala atta perasaata rupane. Taboto do ventilasi ate, molo adong sada ruangan rupani, iko sayarong do disi ventilasi. Asabui keluar masuk udara sian ventilasi i, sehingga misalnya jolma rupani manang na mangulu di ruangan i, bui mangulu normal rupani. Ima ruang udara, molo suadong ventilasi di sada-sada ruangan, bui do pengap ruangan i. Songoni ma edde di bagasan nguluta semacam ventilasi ibana laho patol hason mengungkapkan dohot papuason na di roha. Ay maraga makamang dohot tamuinang pakilalaan na di roha taon. Adong dui perasaan sedih, senang, cemas, khawatir, dan lain sebagainya. Jala sipata taksai terpapuasi tai marhite hata. Alai edema
sada dalan laho pabuahon na dirohay. Pasongon edde ni si Victor Huta Barati rupani, molo marende awito bigi manang hatanai di edde kido auro di sido au madok tuho ue alusi awito. Dan hinado. Jadi itu Tuhan ipe bodo songoni molo marende au Tuhan bigi manang hatanai di edde kido auro di sido au madok tuho alusi mau Tuhan. Ninda rupani. Buasa marede hita, ahadu tujuat ta marede. Molo secara konteks umum, babui matadok asa ditotok kalak kita te. Patuduhon kebolehan manang hajagoon. Dungi ede ima hiburan. Jadi molo marede hita, jala molo tabigi parede. Babui dua asa terhibur hita. Ayolo dodung marede ibana gabe mago arsakna, mago stresna. Alai laus doho do mago hepengna. Ala habis rupane manggarar saweran doho sigararon di kafe misalna. Ima molo edde na umum. Alai molo didok edde gereja, edde rohani, dang na naing show hita na marede daw. Ia sui patuduhon na binoto, anggar kebolehan, dada asa tampil tujulu, tao. Molo odo tujuan na marede di gereja, ngamelenceng be. Boha, adong nasongoni, alani molo didok di goarne mingguta, ede hokamuma ede nai baru ninna, totu dada ede nai baru dicipta na nidok na disi, alai pangede hono taido na ikon ibaru. Bernyanyi di dalam hati yang baru dan sikap yang baru, bernyanyi di dalam roh. Jadi dakolan sekedar mengisi jadwal rupani, habisi mulak. Dungi molo somarede kurna, tang romar minggu. Alame molo pas giliran na disima, ibana romar minggu rupani. Oma akan motivasi na sala dinamar katate. Jadi sipata olodo laus holan rutinitas si songoni danga dong pangotak nie dedi bana doho diaka na ubigisa apalagi. Hamu kadongan marede dada holan asa tampil. Tujuan ni na marede ima bersaksi melalui parede one. Marpanidangi ibana marhite ede na nede honai. Ay molo tasigati ede huriyai ayak kahatan itu hatta do tarsurat disi. Dada hatani jolma akamang do hotamu inang. Hatan itu hatta do tarsurat disi. Alanido akamang do hotamu inanami dang sekedar holan nana yang tampil rupani. Jadi na bersaksi do hita marhite paredeone. Jadi dakola perjamita rupane nabu bersaksi manangaka partohona daw. Paredeipe na mangedehon edehuriai na sedang merjamita do ibana marhite paredeone. Marhite edde na niedehon nai. Ayak kahatan itu hatta do tersurat disi. Laus ido nuaing natapai hutihu marhite turpu jamitaon. Marpanidangi si David rabdoho bangsui siala kahalongangan na pinatupani debata di bagasan nguluna sida. Dungi disuruh si David si Asap dohot akahaha anggina memuji debata marhite na mamalu aka alat-alat musik. Dungi maredde mana sida. Odo sada dimensi nina maredde di huriai bersaksi. Hamu kadongan saha porsiaon asing nina marpanidangi edde manang paredioni ikut tabahid dui ya palau horro habiar mengusir rasa takut. Taingok do neberuo nate tak songodalan waing dope molo mengeliwati lubang sisera-serain na baik komaredde do disi jaladak sebarang edde tor edde huria do ditarik disi. Maredde mana sida lau maroha biar alai dung lewat
lubak si sera-serai itor edena umum nama muserupani. Jadi maredde manang edde ikut tabai doi palau horroha biar. Jadi unang mabiar hita. Taingok do bangsa Israel nalaho memasuki kota Jericho ba merhite nama malu aka alat musik maredde nasida mar trompet nasida laho mangarupako tembok Jericho. Artina merhiti-hiti gabe garang dalam artina positif ate nasida laho marporang dang mabiar nasida. Edde buidui palauhon sibulis mengusir setan. Jadi mulu adong na sibulison, adong na kesetanan ba maredde ma. Laudu sibulis mabigi edde huria. Sumisi dui. Jala taingot si Daud ate na palauhon sibulis sa si Saul. Holad di palu ibana hasa pinai torlaudo si sibulisi. Unang atok songon na nidok nyaka na tuwe-tuwe na julu mulu ipaluin na godang gabi justru robigu. Unak songon niya to na julu na mayate. Edde buido bangurai marbada. Jadi mularok tabereng rupani parbada maredde ma. Yakin mahamu. Mulununga sudi maredde. Maredde alonai di sa maredde di son. Basudak na me barbada. Edde buidui pasadahon mempersatukan, memadukan. Itu benar adong hata paduan suara ate. Terpadu, memadu. Suara sada, suara dua, suara tulu, suara opat. Gabe harmonis begion, tabu begion. Jadi edde buidu pasadahon. Jala memang ikob ido. Ikon na pasadahon de edde. Dak paserakon. Ay berbagai macam latar belakang rupani di si alay buy na sida gabe sada marhite pareddeoni. Hamu kadongan saha porsiaun mangihuton Profesor Graham Welch, Direktur Penelitian Pendidikan di salah satu universitas di Inggris, di Dok Ibana, bernyanyi itu membuat seseorang lebih bersemangat. Jadi orang yang suka nyanyi lebih sehat dari yang tidak bernyanyi. Ima di Dok Ibana rupanya. Jadi semakin bersemangat Ibana, bahkan lam tu sehat na Ibana. Tentu sudah itu kita pengen sehat hati akamang dohot tamuina. Namaret temahita. Hupikir daksual hamalo onon nuaing nanaing dohonon na. Fils do suaraku inna rupani kan daksuali. Jadi asa sehat kita ringkas mamarede. Bernyanyi juga membuat awet muda di Dok Ibana. Bahkan di usia tua. Ope sudidu hita nang awet muda te. Tepos, tetak poso. Bahkan di usia tua. Ya maret de mahita. Unang adong alasar rupani. Anga matua au. Tang bui be maret de inna. Hamuak kadongan. Sadanari na subui lupa honot tadi paredde onon. Apalagi di minggu kantation. Ima alamat ni edde tai. Takas do didok di guar ni minggui. Edde ho kamu ma di Jehovah. Edde nai baru ninna. Kepada siapa sebuah lagu tertuju? Buidu itu amongna, buidu itu inongna, buidu haletna, buidu donganna, laus buidu itu dirina sadiri. Ala yang go edde huria, debatado alamatna, bernyanyi untuk Tuhan. Atong molotu Tuhan do hasahatan ni detai, buasa saita do, toema, asal ma maredde ninna, bah nabuidu, asal-asala tutuhani, molotu jolma, serius molo tutuhani gabi bui asal-asalan. Atong molo songonia kamang dohot tamuinang tapading gamma pareddiota. Jala tahanguluhom ma namarkantate namaredde ay marhitei hita bui makatidakon habal gaun ni Tuhatay makatidakon pabahenan ni Tuhan di bagasan nguluta
songon pengalaman ni Raja Davitih mared de nasida maka tidak kon pabahenan ni debata di nguduna. Lau songon itu anak kita dohot aka tujuan na positif na hatagwari digijangi na kiningan dalat tamay rupa ni laho patuduhon parsitutuota dohot patuduhon pabua pared dehita mangedehon aka hamuliau ni tuhata jala paposor rohata di bagasan nguluon tapatu pamaya kamang dohot tamu inang. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na ukubi gihami pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami bi asa di parbuihok katami parbuena dinggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.